встретишь, спроси, как пройти в библиотеку. Всякий тебя уважать станет.